kay Papa, happy 38th birthday. Ang wish ko lang sa'yo ay sana bigyan ka pa ni Lord ng healthy na buhay and syempre katawan. Sana wish ko din sa'yo na mas i-guide ka pa ni Lord sa buhay mo at sa mga decisions na gagawin mo sa buhay mo. And wish ko din na sana sooner or in the future is magkita na tayo in personal. And wish ko din para sa'yo, para sa inyo ni Mami na sana magtagal pa kayo. And wish ko na sana kayo na panghabang buhay. And sana mas mag-grow pa yung love nyo para sa isa't isa and for your family. Yun lang ang wish ko sa'yo. Happy birthday. Enjoy mo yung day mo, Papa. I love you. Hi, Daddy. I don't know how to start to greet you happy birthday, but I want to start to thank you as a good partner, good father. My wish for you, Daddy, I hope that God will give you a strong body and more birthdays. God guide you for your plan in life. Always remember, Daddy, even in the most difficult part of our life, to your life, I will stay here to love you. Thank you so much, and always take care of yourself. I love you, and happy birthday! Kumusta na, Manong Romel? Happy birthday! Happy birthday, Tito ka na. Happy birthday, Tita! Sabay ko niya po, manayin namin kumati atong tawon mo. Ito sumay sa agkukati, mabukul ti pamilya mo. Nga, ado ka mapulat na. Salati na ito ko na eh. Hello, naging ingat ka ta. Happy birthday, Manong! Happy birthday, Tito ka na. Happy birthday, Tita! Bye. Love you. Love you. Panagkasangay ket na bendisyonan ng aldaw mo, Manong Romel. Sapay ka mata mataganayin ti kinasalunat mo, mataganayin ti kinaragsak mo, ken ti kinakalug mo. Sapay ka mata agkaroon ka mati permanenten nga partner, palain na ka na po Diyos. Ken sapay ka mata mabusog mo kami. Nagingat ka ang kanayon. I love you, Manong. Hi! Hi, Kabsat! Happy birthday! Happy 28th birthday! Opo, nagubing pa ya. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Kupit! Happy birthday, Kupit! Manong! I love you and God bless you always! Wow! Happy birthday, anak ko. Balong ko nga nagwapo. Ay ayaton da ka kanal na laeng nga permemel iliw kami. Happy birthday. Nembag nga rabi mat Romel, happy birthday. Di may bagalang kanyam nagsingsingpot ka niya po just ang mga lipatan. Happy birthday. Happy birthday. I love you. Happy birthday, Tito!